skúsim, že Amanitas, len neviem, či nezhoríme pri tom, jak budeme hovoriť Amanitas. Mám pocit, že mám narozeniny, neměl bych si něco přát a pak to sfouknout, ale... Ja mám pocit, že sa zratil na opekačku, lebo ten vzduch, ktorý je na pódiu, teraz je veľmi výživný aj na sliznicu, aj na oči, aj na ústa. Ako vám to bude dlho ešte horieť? Dlouho? Takhle my máme času dost, my si... Zdravíčko, chlapci, zdravíčko. Práve ťa chytil muž s ohorenou rukou, chlpy sa mu trošku priškvadli, mám taký pocit. Neviem, či to detailovo vieme nasnímať. Ale voní to hrozně hezky. Fakt, to je výjimečná vůně. Tak my vám teraz dáme mikrofóny, keďže vy ste už dohorili, dievčatá, nech sa páči. Ďakujem. A keďže my nie sme účinkujúci, tak si odstúpime. A Porota, nech sa páči, môžete hodnotiť prvé dnešné vystúpenie v semifinále Československo má talent. Můžu? Já jsem ve znamení ohnivého koně, takže já oheň miluju a vážení, od vás se nechám zachránit moc ráda. Mně se vaše vystoupení líbilo. I když jsem se trošku bála, že chytnete, ale ono někdy zahořet taky není k zahození. Gratuluju. Děkujeme. Technika někdy selže, mně se líbilo na tom, že přestože jste tam určitá selhání měli, tak vás to nevyhodilo, jeli jste dál, jak se říká, na plný koule, ale pořád jsem se nedozvěděl ty houbičky, mě pořád zajímají. Budou. No jestli budou, jak se jmenujou, jaký jsou, kde rostou na tom vašem AKX1, jestli se nepletu. To jsou amanitouny. Amanitouny. Velice výživné. Máte? Budou dneska večer. Máme. Výborně, těším se. Ale symptomatické vystúpenie vzhľadom na to, že táto Beethovenová skladba je aj hymnou Európskej únie, tak sme v podstate videli takú animáciu, ako pekelne to momentálne s tou Európskou úniou je. A keď to Beethoven písal, si nemyslel, že takéto niečo sa z toho stane. Mňa ani tak netrápi to, čo momentálne tie hlasy v mojej hlave hovoria, skôr ma trápi, čo tie vaše hlasy vo vašich hlavách hovoria, keď vám toto koncipujú. U mňa dobre, ako psychedelicky úplně nádherné. Děkuji. A těch diváci, jestli máte pocit, že i Beethoven jedl houbičky a jestli se vám líbilo vystoupení skupiny Amanitas, hlasujte pro ně SMS-kou a odešlete od SMS-kou číslo 9970. Ale hlasujte až vo chvíli, keď všetci dnešní účinkujúci budú mať vystúpenie za sebou. Včas vás upozorníme, to znamená, že to bude moment, keď otvárame SMS brány. Dnešné semifinále otvorili Amanitas.